السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Toudabor, avan mo vinn dan mo khoutba Juma azordi, le 9 oktob 2020, e kalandriye islamik, se le 21 Safar 1442 apre Hijri. Mo teni a dir tou nou bann frer e ser e bann zanfan de lafwa islamik a Moris e atraver lemond, osi a tou nou bann manb di Jamaat Sadiya Islam ki trouv dan diferan pei atraver lemond antie. Dir zot tou, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Donk, mo bizin remersie Allah Tabarak wa Taala, kot li pe donn mwa lagras pou mo kontign azordi katriem parti de mo seri de khoutba lor le size de bann dwa, invokasion a Allah. Donk, azordi, mo pou prezant zot bann dwa ki Allah Tabarak wa Taala finn revel mwa avan e apre li finn elef mwa kom so eli. Kom ti ankor dan le Jamaat Ahmadiyya e osi kan mo ti expilse di Nizam Jamaat le 1er zanvie 2001. Li bon mo fer resortir ki mo finn konn mo expilsion dan le Nizam Jamaat apartir le 1er zanvie 2001. Sa osi pa ti resevwar okenn let, pa finn kominik mwa, nek inn tann sa par labous de bann lezot. Ziska azordi, sa ex-Sokol lavil magouyer, avek tou so bann fos rapor ki li ti anvwaye, mo finn tann parle de bann lezot e limem sa ki li finn koze, e kouma li finn kine lor le mimbar de Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, le 5 zanvie 2001, se enn vandredi. Donk, mo bizin dir ki mo lexpilsion di Nizam Jamaat, dan le Jamaat Ahmadiyya, li ti fini pran lefe avan le 1er zanvie mem sa. Li ti fini gagn repons mem. atraver enn reynion ki zot ti fer avek bann zanfan Domenn, le 25 desam 2000. E sa lepok la, mo ti pe travay Rodrig. Mo ankor pe travay dan Rodrig kom enn misioner, full-fledged missionary, pou le Jamaat Ahmadiyya. Extinction fini vini, pa kone pou ki rezon. Ziska ler zot pankor donn enn rezon o mond antie, a tou bann dimoun, a tou limanite, tou bann manm di Jamaat Ahmadiyya mem, ki fer li met nou andeor di Nizami Jamaat. Donk, sa lane la, ti enn lane istorik, mo bizin dir. Kan mo pe dir lane 2001, li ti enn lane istorik, memorab pou mwa, ki pa pou kapav bliye ki sa mem lane, lane 2001, le 7 zanvie 2001, mo finn gagn 40 an. E tou sa ki finn pase dan le domenn de laspiritialite, ensi ki tou bann persekision e bann mokri, sa, okontrer, finn sanz mo lavi ankor plis. E finn fer mwa tourn ver Allah Tabarak wa Taala, sers le refiz d'Allah, sers led d'Allah avek lapasians. Kouma dir dan Koran Sharif, sers led Allah avek pasians e salat. Ibadat, dwa, namaz, li mars ansam avek pasians, e pasians osi, pou gagn pasians, ou bizin fer dwa, fer ibadat. E pou ena pasians, definitivman, ou bizin sers led avek Allah. E kan ou ena pasians, li tourn ou plis ver ou Kreater, ver Allah Tabarak wa Taala. Kot sa pasians la, ou pena personn pou kapav expoz ou bann problem, bann difikilte ki ou pe pase, apar ki ou prezant tou devan ou Kreater ki finn kre ou, ki tou trouv avek limem. E limem ki kapav ziz, le meyer ziz, kouma nou dir, pena okenn meyer ziz ki Allah Tabarak wa Taala. Malgre ki ena al deklar bann ziz lor bann lil, ki pran zot kom bann ziz. Me le meyer ziz, se Allah Tabarak wa Taala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir. Donk, se li le meyer ziz. Kan ou asiz devan so laport, e ti enn lane pa ti fasil, parski ou pa finn komet bann kiksoz ki vreman grav, ki merit expilse di Nizam Jamaat, e kot zot pe dibout lor minbar de Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, e zot pe vomi zot lamil, zot laenn kont nou. Avek lamanifestasion divinn, ou finn al konn le vre vizaz de bann ipokrit, de sa bann kalite moun la. Se selman avek lamanifestasion divinn. Pou gagn 20 an biento, depi ki finn expilse nou di Nizam Jamaat, dir zot vinn ouvertman e deklare, mem avek zot khalifa, e dir ki kiksoz de move ki nou finn fer kont lansegnman de Lislam, kont Lekoran, kont Seki Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, so bann lansegnman ki li finn donn nou, e mem kont le regleman, lansegnman de Hazrat Masih Maud alayhi salam. Dir zot vini, mo invit zot, zot vinn de lavan ek zot vinn expoz sa. Parski zot ena tou le mwayin. Vini ouvertman, e sa ex-Amir magouyer, kot li fos bann rapor e li finn gagn koudme de bann dan lond laba, avek so additional wakil tafsir, Majid Tahir, avek so Khadija Iyaka, avek tousala. Dir zot vini e vinn dir, biento 20 an. 20 bann ane, li pa 20 zour, ni 20 semenn. Dir zot vinn dir pou ki rezon. Donk, dan sa lepok la, a sa moman de difikilte, kan ou kone ou pa finn fer kiksoz de grav, kan ou kone ou konsians pa repros ou, ou pa finn komet enn kiksoz e ki dimoun met bann dout lor ou, e dir bann kiksoz ki sa vinn dan zot latet, kot Seytan soufle dan zot zorey, e Seytan manifeste avek zot, e lazalouzi rant dan zot leker, brile, e laenn koumanse, e zot dir tou sort kalite kiksoz, e ki ou pa merite sa. Me ou kone kouma sa, kan ou tann sa bann kalite kiksoz la, se vreman, Allah vreman pa avek so serviter. Allah pa konsol nou. Allah pa revel nou sa bann mesaz, sa bann dwa la. Me ki nou pozision zordi? Enn dimoun, li mal koz ou mem, li pase, parfwa li pa dir ou nanye, li pa fer ou enn salam, sa li get ou dan zar, sa li fatig ou, me sa dimoun ki li pa fer salam e ou la li get dan zar. Ouswa enn dimoun, li koz enn kontrer, ouswa li dir ou enn parol ki ofans ou, sa li boulvers ou. Aster mazine dan enn jamaat ki ou travay, depi ou zanfan ou atase avek masjid, avek ibadat. Pa atase avek sa bann ipokrit la, me atase avek masjid e ibadat. Ou'nn fer enn travay de din pou lakoz de Allah, pa pou montre dimoun, ni pou montre kapitenn bato, kouma dir pou gagn bann award, pou dekore. Non. Le meyer dekorasion, se selwi ki Allah dekore. Selwi ki Allah elev li. E osi, se enn dekorasion ki ena valer lor sa later la, kan Allah elev so serviter e li dekor li. E sa res leternite. Kot Allah elev so swazi dan sa dunya la e dan axirat. Donk, dan sa lepok la, avek sa bann kalite koze ki ti pe koze la, lor mimbar de Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zot pa ti konn linportans ki apel khoutba Jumma. Pe manz ou laser avek lapeti lor mimbar de Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pe fer ribat. Pe koze mem dan tou masjid pou kre laenn. Apre zordi, kan ou trouv lor sertin masjid pe met "Love for all, hatred for none", zis pou enn show, pou montre lizie dimoun. Donk, pa mo pe bizin dir ou ki par lagras de Allah, dan sa bann moman difisil la, Allah ti prezan. E sa fer mwa rapel enn gran rev ki avantier mo'nn reflesi lor la. Enn gran rev ki mo ti fer o debi di nouvo 15em siek Hijri. Enn an pli tar, sete an novam 1981. 81, 91, 2001, 20 an, bann ti bizin drwat. E an 1981, a laz exakteman de 20 an. E sa lepok la, deza avantier mo pe reflesi, mo imazinn, mo mem vreman repans avek. Mo ti asize, mo ti ase zenn e mo pa ti kone mem vreman apropo kalandriye Hijri e ki enn nouvo siek ti pe ouver pou mwa. Mo ti koumsa. Kom enn benediksion, me osi kom enn lalit dan le semin d'Allah ki pou dire toutlong de mo lavi. Alor, mo pa pou al an detay de sa rev la, me mo pou dir zot enn ti bout la. Mo finn reve ki kat, an 1980, mo pe koz avek zot, hein. Mo finn reve ki kat gran personalite an blan, bien zoli, avek zot zoli labarb ki bien fourni dan zot vizaz, e avek bann vizaz eklere finn vinn dan mo lakaz, setadir lakaz de mo bann paran. Zot rantre e zot finn asize lor sofa. E sa bann sofa la, ti ena li bien lontan. Li ti bann diferan kouler. Sakenn inn asize lor enn sofa de diferan kouler. Zot finn vini avek bann nouvel tre inportan lor mo lavi. Mo pa konpran sa. Pa konpran mem. Sa ankor fer mwa reflesi depi 81, apre 20 an, 2001, ki pou arive. Kan ou pa enn rev, ou reve, Allah fer ou trouv enn kiksoz, li pa neseser ki ou trouv sa realize toutswit. Li kapav pran so letan osi. Donk, zot finn vini avek bann nouvel tre inportan dan mo lavi, sa ki pou ariv mwa dan lavenir. Mo pa dekrir tou bann zafer sa. Mintnan, e sa lepok la, pa ti ena labitid note, pa ti kone mem, mo tre zenn. Me sa ki mo rapel klerman, apre tou sa bann ane la, parski alepok mo ti bien zenn, mo pa ti res kelke zour pou atenn mo matirite. Donk, mo ti ankor bien zenn, mo pa ti pe not bann rev, seki zot finn anons mwa ki mo pou pas dan boukou de bann eprev. Dan bann eprev bien, bien difisil. Dan boukou bann eprev, boukou bann difikilte, bann gran, gran obstak ki mo bizin traverse dan mo lavi, me ki fode pa mo trakase, parski Allah Tabaraka wa Taala pou anlev tou sa bann obstak la, e Allah Tabaraka wa Taala pou touzour avek mwa. Depi ki mo finn fer sa rev la, vreman avek enn, ou ankor zenn, fer enn rev koumsa, mo ti bien afekte, angwase, panike. E rev la ti pe res lamem la dan latet. Par sa, e mo finn ezite pou rakont sa a kikenn. Apre ki mo finn al rakont sa finalman avek enn de mo bann vwazin mizilman, enn gran personalite, ti bien aze, ti bien estim mwa, ki ti pe res akote de mwa, ti enn mizilman ki ti tre bon e respektab e ki ti ena enn afeksion profon pou mwa. Alor, sa dimoun la finn emerveye par sa ki mo finn rakont li. E li finn trouve ki sa enn gran rev. E sa dimoun la, kan mo ti pe rakonte sa rev la, pou donn enn ide, sa dimoun la ti ena enn laz apepre 94 an, 95 an. Enn gran dimoun. E li finn trouv ki sa enn gran rev e ki mo enn de bann dimoun ki Allah Tabarak wa Taala finn swazir pou akord so bann faver. Li finn dir mwa ki se pou sa ki li ti kontan mwa boukou. Li dir mwa, anfin, seki mo ankor imazine, li dir mwa, kan mo ti pe get ou mem, kan mo fer dwa, bien souvan, mo pe fer dwa, mo pe fer namaz, apre kan mo fini, mo trouv, koumadir, ou mem an personn la, toultan mo ti pe panse, me nou pa kone dan ki faver, dan ki sirkonstans Allah enn zour pou elev ou ran. Sa bann parol ki ti. Apre, enn lot zafer ki ti pe dir mwa, ki mo mazine, li dir ki enn dimoun, li tourn ver Allah, li touzour dan zikr, me touzour ena bann lezot dimoun ki touzour dan lezikr, zot form bann koup, e zot koumadir enn lema, enn lasenn ki atase. E li dir koumsa, malgre ki mo ena bann zanfan, mo ena bann tizanfan, me mo leker pa ti pe atase osi avek zot, mo dir ou ti plis ki mo zanfan. Parski lerla mo reflesi, mo dimoun bien atase avek ibadat, avek Allah. Donk, li finn ankouraz mwa, li donn mwa sa kouraz la. Wi, sa mo mazine osi, li donn mwa kouraz pou rakont sa mo mama, rakont sa mo paran. Me li trouve ki ti ena enn ezitasion avek mwa. Limem, personelman, li ti vinn lakaz, li apel mo mama, li vinn rakonte kelke de sa ki mo rakonte la, sa rev la. Donk, kan li finn rakont sa, e lerla mo mama finn poz mwa bann kestion. Kan mo finn rakont sa mo mama, li finn gagn boukou traka, e li finn dir mwa, tienn sadaka, e fer dwa. E mo finn fer seki li finn dir mwa fer. Kanta mo papa, kan li finn tann sa rev la, li finn fer enn sourir. E li finn donn mwa enn tel rekonfor ki tou mo bann traka finn anvole instantaneman. Li finn dir mwa ki sa, anefe, enn gran rev ki mo finn fer, me li finn dir mwa, kifer mo bizin gagn traka? Li dir mwa, me kifer mo bizin trakase? Parski, eski dan sa rev la, sa bann personalite la, an dot mo, vedir, se bann anz sa, pa finn dir ki Allah Tabarak wa Taala pou touzour avek twa, setadir avek mwa? Se donk enn de bann rev ki pli inportan ki mo finn trouve dan mo zenes, avan ki Allah tabaraka wa taala elev mwa kom so serviter. E Allah tabaraka wa taala finn kontigne donn mwa bann revel e bann kashf, vizion, ki mo pa ti konpran alepok. Me peti a peti, kan so manifestasion divinn finn tous dan enn fason ki zame oparavan mo finn temwagne, alor ki mo ti pe aprose avek mo laz de 40 an, Allah tabaraka wa taala finn demontre enn gran lamour e finn ed mwa dan bann gran fason, parey kouma li finn promet. Dan bann sitiasion bien, bien difisil, mo finn trouv led Allah parey kouma li finn promet. Malgre bann latak ki ti ena e ki touzour ena kont mo loner e mo dignite antan ki enn da'i ilallah, antan ki enn serviter e enn travayer e misioner de Lislam Ahmadiyya. Pandan sa bann moman difisil la, avek bann konplo perver d'enn swadizan, mintnan ex-so-called amir, avek bann dimoun ki ti otour de li, a so alantour, Allah finn revel mwa boukou de bann dwa pou rekonfort mo lam. Lefe ki levolision d'enn nouvo manifestasion divinn dan tournan d'enn nouvo siek, lefe ki li finn krwar dan bann revelasion divinn, li osi, ki mo ti pe resevwar alepok, setadir mo pe koz pou nou frer Bhai Zafrullah Duman Saheb alepok, kouma li ti atase avek lamanifestasion divinn, kouma li finn ekoute atantivman, kouma li finn note boukou de bann revelasion ki li finn note, ti vinn egalman lasib de bann mokri osi, bann boufonnri e bann ripet. Bann-la ti pe fer bann boufon, bann mokri, ti pe mok de nou, e bann ripet, bann palab de bann dimoun de nou prop kominote, nou setadir de nou prop jamaat. Oula. Enn jamaat ki pandan premie bann ane, premie siek de lager, plis ki 120, 25 an, 130 an, nou bizin dir, pe fer dimoun konpran ki laport de larevelasion ankor touzour ouver, Allah ankor touzour koze, Allah koz avek so bann serviter swazi, laport profet touzour ouver, laport profet ouver. E kan Allah teste zot, zot prop jamaat mem, zot tourn ledo. E zot mok de nou. E zot fer bann boufon. Zot pa finn mank enn lokazion pou mok de nou, expriman klerman zot laenn e zot zalouzi. De se fe, sa bann dwa e revelasion la ti vini kouma enn remed, enn rekonfor pou nou leker. Allah tabarak wa taala finn devers so lapli de benediksion e finn montre enn soutien extraordiner. Mo pa kapav mansionn tou sa bann dwa la parski zot long e kapav etann dan plizier bann program. Me mo anvi partaz avek zot sertin dan zot ki mo espere pou enn gran itilite pou zot dan zot lavi de toulezour, e ki Allah tabarak wa taala rekonfort zot apre ki zot invok li atraver sa bann dwa la. Sertin de sa bann dwa la, Zot bann dwa ki trouv dan Koran Sharif, bann dwa de nou bienneme profet Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, e osi sertin ti mem bann dwa de Hazrat Masih Maud alayhi salam, me o moman ki mo ti pe resevwar sa bann dwa la, zot ti inkoni e nouvo pou mwa. Sa ti enn trezor de laspiritialite. E sa, ziska prezan. E sa bann dwa la pou reste touzour. Bann revelasion ki Allah Tabaraka wa Taala finn revel mwa, finn devers lor mwa, kouma enn lapli de benediksion, finn vini kouma enn remed, enn rekonfor pou mo lam, parski a se moman la, a sa lepok la sirtou, mo ti gagn etiket de manter, fou e malad, bimari de khatarnak. Par bann dimoun ki otrefwa ti pe felisit mwa pou mo devouman pou lakoz de Lislam e de Lahmadiyat. Mo finn et expilse di Nizam-e-Jamaat Ahmadiyya par enn dimoun ki mo ti ena boukou damour e de respe pou li, setadir feu Hazrat Mirza Tahir Ahmad Saheb. Me selman, li finn baze lor fos rapor de so ex-so-called amir e finn met enn serviter inosan, enn serviter d'Allah, e selwi ki finn krwar dan li e finn tret li kom enn dimoun stipid. Parski li finn krwar dan bann revelasion, li finn oze tret sa dimoun la stipid kan dimoun la finn krwar dan sa revelasion. Parski bann revelasion ki mo resevwar de lapar de le katriem kalif, ki Allah pardonn li, finn kalifie sa bann revelasion divinn la de so-called revelation. E finn anvway mem lanet a malediksion lor li akoz enn revelasion, akoz bann revelasion. Avoy lanet, avoy malediksion. E baze lor bann fos rapor de sa ex-so-called la, ki kont ena pou rann li sa? Tousala se akoz lazalouzi, de laenn. Li magouye. Azordi tou zot, malgre deboulonn li lor so sez, pe mont, lev li anler anler, pe fer dine pou li dan domenn la. Donk, sa finn personelman afekte mwa dan enn fason ki mo pa kapav dekrir. Me avek lamanifestasion divinn de sa nouvo sheikh la, Allah Tabaraka wa Taala finn fer enn distinksion kler ant laverite e le mansonz. E mo kapav dir ki mem feu le katriem kalif, Mirza Tahir Ahmad Saheb, san ekout nou version, normalman li ti bizin ekout nou version. Allah donn li de zorey pou ekoute, ekoute. San ekout nou version, li osi azir dan enn fason irespektab, iresponsab. Kom le sef di Jamaat. Donk, laverite bizin triyonfe lor lemansonz. Allah finn fer enn distinksion kler ant laverite e lemansonz, ant bann vre kamarad e bann ki ti kamarad selman ki de non, zis lor later. Malgre ki sa ti bien afekte mwa, a sa lepok la. Imazine ou pou gagn kou koumsa, ou pe travay lor enn lil. Kaptenn fini vini, ou ankor lor lil, ou ankor travay. Li fini expilse ou dan ultimat. Li gard sa dan tirwar. Ou fini an ultimat, ou ankor pe travay. So bann alantour kone. E kan ou vini, kan ou pe zwenn li, ale ou al zwenn li. Mo rapel mo ti rantre ver le 30 desam, 31 desam 2000, ti ale ver zwenn li, kan pe fer li salam, pe donn li lame, dir mo lame sal. Savedir, pa so lame ki ti sal, so leker. E tou sa bann ki alantour la, kan ti rant dan masjid, zot ti reazir dan enn fason bien negatif. Mwa, mo ti trouv sa bien drol. Eski se sa ki Lislam ansegn? Me Allah finn montre enn soutien extraordiner. Ainsi, mo Rab finn revel mwa bann bel revelasion e dwa. E sa ziska azordi pou rekonfort mwa e soutenir mwa e pou montre so prezans avek mwa, parski se li ki finn elev mwa kom so mesaze swazi. Se pa lom. Se Allah ki finn elev mwa kom so mesaze swazi. Mo pa finn eleve par lom. Alor, mo bann ser frer e ser e bann zanfan, sa fer mwa plezir pou prezant zot sa bann dwa la, e zot ena anefe lasans pou gagn sa, e sa kapav ed zot dan zot lavi de toulezour, si ou voule vreman bwar a la fontenn de sa bann benediksion divinn la e lagras ki vinn di siel, inshallah taala. Mersi. Donk, vwala bann revelasion ki resevwar komansman, la maqsouda ilallah. Pena okenn lot destinasion exsepte Allah. Kan pe resevwar sa, imazine nou koumans resevwar sa avan bann an derout, lane de 2000, le 31 mars 2000. Mo pa pe konpran. Mo pa pe konpran ki li pe rod, ki Allah pe rod fer konpran. La maqsouda illallah, pena okenn lot destinasion exsepte Allah. Setadir, Allah pe fini prepar mwa pou fer konpran ninport ki zafer arive, se to bizin tourn twa selman ver Allah. La mahbouda bil haq illallah. Pena personn a adore an verite apar Allah. Kouma Allah pe fini prepar twa, tansion enn eprev, to koumans galoup deryer lom, ouswa to koumans galoup deryer avek bann kapitenn bato, bann dimann pardon. Non, Allah pe fini fer konpran tou kiksoz, se to bizin tourn ver Allah. E pena personn pou adore apar Allah. Se li laverite. E se li ki pou fer laverite trionfe. Kan mo ti pe fer zikr, mo finn rant dan kashf, kot mo trouv enn kikenn an blan pe donn mwa linstriksion pou resit. Pou resit sa: Rabbinsurni bi rahmatika, Rabbinsurni bi fazlikal azim, Rabbinsurni bi ruhil qudus, ahdini bil qudus. Mo resevwar sa le 3 avril 2000. E apre ki nou finn expilse di Nizam-e-Jamaat Ahmadiyya o debi de la manifestasion divinn, le 1er zanvie 2000, mo pa ti kone, le 1er zanvie 2001, pardon, mo pa ti kone ki finn expilse nou di Jamaat, kouma mo ti pe dir zot o koumansman de mo koutba mem, akoz mo gagn revelasion, ti fer enn gran amila apre namaz Zohor sa zour la. Mo pa ti pe santi mwa mem bien, koumadir, vremem ti ena enn konplo kont mwa. E sa gran amila la ti fer apre namaz Zohor, e sa zour la, mo ti al namaz Zohor, mo pa ti santi mwa bien. Apre namaz Zohor, mo finn fer mo namaz Asr tousel, e answit, mo finn desann. Mo finn alor trouv plizier manm amila, bann manm amila, e zot so-called amir, e personn pa finn koz avek mwa e reponn mo salam, malgre ki mo finn fer zot salam, mo finn fer zot enn salam for. Zot ti pe get mwa avek enn drol de regar. De zour de sa, mo ti sorti Rodrig an mision. Kot Rodrig, mo ti fer 3 mwa e rant a Moris. E kan, kom dabitid, ena amila santral, mo et konvoke pou le amila. De zour ou enn zour de sela, mo ti sorti Rodrig. Sete le 30, mo ti kit Rodrig, wi, le 30, 31, e le 1er, vwala. Sa osi, ziska zordi, pa finn tann sa, nek li finn tann sa partou, finn kre laenn. Me normalman, kan ena amila, mo konvoke pou le amila. Me sa zour la, mo pa et konvoke e mo pa ti kone mem ki finn arive. Se nek leswar apre salat Isha, ki mo finn aprann par Zafrullah Memon Saheb, ki mwa e li, nou toulede finn expilse di Jamaat Ahmadiyya. E mo ti pe travay pou Jamaat Ahmadiyya depi 1987, e mo ti rantre novam mem. Le 12 novam, mo bien rapel, 1987, ziska desam, lafin desam 2000. E le 1er zanvie 2001, mo andeor di Nizam-e-Jamaat, san okenn preavi de 3 mwa dapre lalwa e mo tan servis. E lor la, mo let expilsion osi, mo pa finn resevwar. Si Allah Tabaraka wa Taala pa ti avek nou, siport nou, res a nou kote, be nou ti pou soufer boukou. Me nou bizin dir, par lagras d'Allah, alhamdulillah, summa alhamdulillah, Allah Tabaraka wa Taala finn donn nou larises divinn. E sa zour la, ver 9h15 leswar, le 1er zanvie 2001, Allah Tabaraka wa Taala revel mwa sa. Al-Qudratu lillah. Tou pouvwar apartenir a Allah. Al-Izzatu lillah. Tou bann loner pou Allah. Al-Hukmu lillah. Tou bann zizman apartenir a Allah. La ghaliba illallah. Personn pa pou viktorie apar Allah. E apre, mo ti resevwar sa osi. Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, wa tu'izzu man tasha, biyadikal khair, innaka ala kulli shay'in qadir. O Allah, Maître de l'autorité absolue, to donn lotorite a selwi ki to oule e to anlev lotorite de selwi ki to oule. E to donn lapwisans, setadir loner a selwi ki to oule. E to imilie selwi ki to oule. Tou lebien trouv dan to lame, e to ena pouvwar lor tou kiksoz. Mo bizin dir zot, sa moman la, larm ti pe koule. Koumadir, robine, kan sa dwa la pe desann. E e mo pe tranble. Allah revel mwa ankor toutswit. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. أما نصبر وصبر ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Setadir, Allah fourni provizion a bann ki li oule san rann kont a personn. An dot mo, Allah pe dir mwa, montre pasians, siporte avek pasians, tini ferm e swiv semin Allah afin ki ou prospere. Lot revelasion ki mo gagne, رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي وهو السميع العليم. O mo Met, mo finn fer ditor a momem, se twa ki ekout e konn tou. Mintnan, bann dwa o kour de lane de 2001, kan persekision, kouma nou dir an kreol, pe donn bal, sa kalite persekision, sa kalite bann palab ki pe ale partou, dan tou bann reynion, dan tou zot bann program. Allah tabaraka wa taala, lot kote palab pe ale, pe kre laenn dan leker de bann lezot, isi Allah pe rekonfort nou, pe desann sa bann verse la kouma lapli. Allah tabaraka wa taala dir, رب انصرني على القوم المفسدين. O mo Met, o mo Rab, ed mwa kont bann fouter dezord. Parski sa bann la pe fer dezord, pe kre laenn. Bann vre fouter dezord sa. O Allah, ed mwa kont bann fouter dezord. رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. O mo Met, akoz to finn fer mwa mizerikord, zame mo pou ed bann kriminel. Zot fini fout dezord, bann fouter dezord la. Zot fini kre laenn, apre zot galoup deryer nou, zot avoy bann mesaz. Dir li enn ti mo mem lor papie, nek dimann pardon pou dres tou so papie. Li dir pou dres papie. Mo dir li konfese avek li. Dir li nek ekrir enn ti let, parski li kone kalite fane li fane, kalite manti li koze. Ki kalite sa bann manti la pou zwe kont li dan lavenir, e kouma Allah pa trap li. Si Allah finn desann sa bann verse la, be nou dimoun nou prese pou trouv rezilta. Me Allah pa prese. Mo fek rakont enn zafer an 1981. Azordi, pa le zour landime, nia pa enn an, de-z-an, nou touzour. Realizasion de sa. Mo fek dir ou la, se nek avantier ki mo al reflesi lor la. Ki sa bann mesaz ki nou resevwar. Me koumsa, Allah li donn sa bann dimoun la, montre letan pou zot, zot repantir, tourn ver Allah, e rekonet zot bann pese, dimann Allah pardon, e vinn ouvertman dir ki ou finn fer bann zafer grav. Ou finn fout dezord partou parski ou ti ena enn laenn, enn zalouzi kont ou. Lot, kan bann la pe kime lor minbar, lot kote bann la pe kime, isi Allah pe desann sa bann verse la kouma lapli. رب نجني من القوم الظالمين. O mo Met, sov mwa de bann dimoun inzis ki fer zouloum. Mem dir pa fer zouloum. Zot fer zouloum. Bann dimoun inzis. Donk, lot kote, zot pe fer bann kiksoz inzis. E isi, Allah pe desann sa bann mesaz la, pe dir, fer sa bann dwa la. Lot verse ki desann kom revelasion, رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. Allah. O mo Met, Mo bizin anverite tou faver ki to kapav devers lor mwa. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. O mo Met, pa les mwa sel, e to le meyer de bann eritie. رب نجني وأهلي مما يعملون وإن ربك لهو العزيز الرحيم. O mo Met, sov mwa e mo fami de saki zot pe fer. E anverite, ou Met, li anefe le Tou-Pwisan, le Tou, le Tre Mizerikordie. Sa, mo resevwar sa, sa bann ki mo sit devan zot la, mo resevwar sa le 3 zanvie 2001 apre namaz Fajr. Lot revelasion ki vini ankor, ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. رب إن قومي كذبون. O nou Met, o nou Allah, nou per ki li maltret nou, oubien ki li azir mal anver nou. O mo Met, mo pep dir mo enn manter. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم ولا تخزني يوم يبعثون. O mo Met, donn mwa lasazes e fer mwa zwenn bann ki to finn aksepte kom bon, e fer ki dimoun apre mwa parl de mwa an bien, e fer mwa vinn enn eritie zardin paradi, pa met laont lor mwa zour rezireksion. Kan mo finn gagn revelasion, kan sa bann revelasion la desann lor mwa, li bon mo rakont zot. Mo transpir boukou, sa vedir mo transpir gro, e mo gagn boukou de langwas, santi lekor pe kraze, fer mal, e lor la enn, kouma dir, enn tristes ki manifeste. Allah, de par so gras, revel mwa sa bann dwa la. رب نجني من غمي. O mo Met, o mo Allah, debaras mwa de mo langwas, de mo sagrin. Lot ankor, لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ما دعا به مهموم ولا مكروب ولا محزون في يوم ثلاث مرات إلا استجيب له. Anverite, pena okenn lezot Bondie exsepte twa, Allah. Glwar a twa, Allah. Mo ti o nomb de bann inzis, pa ena kit anniye, ni langwas, ni aflize, ni andete, ki Allah pa pou ede par sa. Lot ki Allah revele ankor, اللهم أغنني بالعلم وزينني بالحلم وأكرمني بالتقوى وجملني بالعافية. بسم الله الذي لا إله غيره الرحمن الرحيم. اللهم أذهب عني الهم والحزن. O Allah, anrisi mwa de bann konesans. Anvlop mwa de douser. Onor mwa de piete e anbelir mwa avek lasante. O nom d'Allah, pa ena kit lezot divinite apar twa, me klerman, setadir pena okenn lezot divinite apar li, setadir apar Allah. Li le Clément, le Miséricordieux. O mo Segner, ekart de mwa langwas e latristès. Rabbi ajzihi jazaan awfa. Rabbi ahsin zawjati. Rabbi ishfi zawjati haza. Waj'alna barakatin fis samai wa barakatin fil ard. Rabbi zidni umri wa umraka wahfazni min kulli afatin. O Allah, o mo Kreater, donn li, setadir la, pe fer dwa bann epouz, madam. Donn li tou bann rekonpans. O Allah, donn madam lasante. O mo Segner, donn lasante mo madam e donn li benediksion lor later e dan lesiel. O Allah, pa gaspiy mo lavi e lavi de mo madam. Sap nou de tou maler e protez e epargn nou de bann problem ki kapav arive. Lot dwa ki Allah desann ankor, kot li fer konpran, e sa li vini: O mo Segner, protez mwa kont sa pep ki pe koumans ridikiliz mwa la. O mo Segner, manifeste twa lor mwa, manifeste twa lor mwa. O mo Segner, pa kit okenn kiksoz ki pou imilie mwa. Inshallah taala al-aziz, mo pou kontigne sa bann dwa la, sa bann dwa ki revele la, lasemenn prosenn, inshallah taala al-aziz. Me avan nou termine, mo pou rakont zot enn rev ki enn manm di Jamaat al-Sahih al-Islam finn fer. Alhamdulillah, trwa zour de sela, enn mo disip ki trouv dan Coimbatore, Mukhtaruddin Saheb de Coimbatore, finn fer enn gran rev kot li trouv li dan enn lavil ki apel Nagore. E ti ena boukou dimoun, e sa bann dimoun la finn al dan enn masjid, e zot finn invit li pou vinn zwenn zot andan. Me Mukhtaruddin Saheb finn refize. Alor bann la dir li, nou tou ansam e nou dan lazwa. Me twa, to tousel, e to telman tris ki to parey kouma enn orfelin. Kan zot finn dir sa, Mukhtaruddin Saheb pa finn dir zot nanye, e apre sa, zot finn ale. Se a se moman la ki mo tre ser disip, Mukhtaruddin Saheb, tann enn lavwa ki dir li, zot pe rezwir de sa lavi isi ba la tousel. Tandis ki twa, to pou dan leplezir de lavi apre lamor, e pa zot. Mashallah. Allahu Akbar. Subhanallah. Allahu Akbar. Sa se enn bonn nouvel extraordiner. Get kouma Allah Tabarak wa Taala rekonfort so bann bon serviter osi. Donk, e osi, enn panse spesial pou nou bann frer e ser e bann zanfan dan Madagaskar, dan lesid de Madagaskar. E san ki mo kone, mo dir Allah Tabarak wa Taala, li diriz mwa pou avoy enn ed, gran ed mem a Madagaskar. E se yer ki mo finn aprann, atraver bann lezot dimoun e atraver bann news, bann informasion, ki dan lesid de Madagaskar, enn an la, Lapli pa tonbe, pena delo, lafaminn, pena manze, pena bwar. Boukou bann pei, sirtou kouma Lafrans, La Réunion, ena bann gran antrener football, avek bann zwer, pe ale, pe aport bann kontribision, pe aport bann delo, pe manze. Alor, nou fer dwa osi pou tou sa bann dimoun ki pe soufer lafaminn a Madagaskar, e sirtou nou bann manm di Jamaat Islamiya Islam dan Madagaskar, ki Allah ed zot. E get zot par zot imilite, malgre ki zot ena kontak avek mwa, me zot pa inform mwa de zot bann problem, de zot bann difikilte ki zot pe pase. E mwa, Allah met sa for dan mo leker, komansman de lasemenn mem. Mo trouve ki, kouma dir, Allah met sa for, ki mo bizin avoy enn gran, enn bon som a Madagaskar pou kapav, kouma dir, Allah pe fer mwa konpran ki bann la dan enn gran, gran sitiasion difisil, enn gran problem. E kan li fini fer tousala, se yer ki mo aprann tousala atraver bann informasion sa osi. E la, mo pe esey an kontak avek zot pou gagn plis de ransegnman avek nou bann manm, bann frer e ser, bann zanfan. Nou kone lafami nou fer ravaz, e zot pe pas dan enn sitiasion bien difisil dan lesid de Madagaskar. Ki Allah ed zot anlev sa bann difikilte la, anlev sa bann problem la. Deza, ena enn viris ki pe fer ravaz partou, e ki bann dimoun tourn ver Allah, limanite an danze, sel ki kapav sov zot de tou sa bann kalite viris mortel la, se zot Kreater. Tourn ver Allah, ver enn sel Die. E se sa le bi, se sa ki Allah met sa for dan mo leker. So, mo trouve ki mo pou fer enn seri de bann koudma, dwa, ki pou protez a tout limanite. Mo pa pou kapav dir so Arabic, me mo kapav dir so tradiksion la, konpran tou lang. E pou tou le ummat Muhammadiyya sallallahu alayhi wa sallam, e tou bann frer e ser, e bann zanfan de la foi islamik, e nou bann manm di Jamaat Islam. Donk, alor, nou termine azordi avek enn dwa revele, e mo ankouraz tou mo bann disip fer sa dwa la, e res an kontak avek namaz, salat, dwa e zikr la, san oubliye lektir di Koran Sharif, alor met zot konfians an Allah e lir sa dwa la. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اللهم اغفر لي. Gloire à toi, ô Allah, e tou bann louanz pou twa. Ô Allah, pardonn mwa. Amin, summa amin, ya Rabbal Alamin. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم ويستجب لكم، ولذكر الله.